nhedder, ayen i d-neqqar, kulci yettaweḍ-aɣ-d si zik. Wa yeqqar-it i wa deg tmurt n Leqbayel. Ɣas yella cwiṭ n lektiba kan, la reste d lehdur i s i d-nettawi tiqsiḍin-agi i d-neqqar akkagi. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ay Imaziɣen irkul anda ma tellam, a les internautes anda ma tellam, mreḥba yes-wen ar la chaîne Amacahu, la chaîne n teqbaylit, i d-iheddren f leḥwayeǧ i yeḍran deg ddunit, ḍrat yernu sewhamet, neɣ leḥwayeǧ historiques, neɣ presque txelleḍ akkit kullec, yeɛni neẓra kan yenfeɛ nexdem-it-id. Ass-agi-ni, taqsiṭ-nneɣ ad ɣ-tawi toujours ar tmurt n Leqbayel. Ass-agi ad nruḥ ar Bgayet, ar tmurt n Yemma Guraya. Ad nruḥ ar zzman uɣbir toujours. Mačči mliḥ mliḥ, mi zzman-agi aqdim kan, drus ayagi-ni. D taqsiṭ i d-yeḍran i yiwen dinna, yella Si Muḥend Umḥend daxel-as, d taqsiṭ i yefra Si Muḥ Umḥend. Yella yiwen dinna di Bgayet, d lɛebd yesɛan mliḥ. Yesɛa mliḥ, d lɛebd ixeddmen lxir, ixeddmen akk ayen i d-yenna Rebbi d lḥeqq akken i qqaren s teqbaylit. D acu, amexluq-agi meskin ur s-d-ifki wara Rebbi n dderya. Kra i yexdem, kra i iẓur, kra i inuda, lḥayat-is merra d ixeddim, d zzyarat, meskin bac ad as-d-ifk Rebbi anwa ara t-iwerten, tellement aṭas i yesɛa, i s-d-ifka Rebbi s urgaz mebla cceḥḥa. Ala dderya ur s-d-ifki wara. Yettnaji ɣer Rebbi ṣṣbeḥ meddi, ulac lemqam uf ur iɛedda wara, ulac anda ur iruḥ ara. Yiwet tikkelt kan, asmi yebɣa Rebbi, iruḥ ar yiwen lemqam, ẓriɣ ama Sidi Mḥemmed neɣ anida, neɣ lemqamat i yellan dinna ddeqs waqil i yellan. Iruḥ ar dinna, iger lemɛahd i Rebbi. Ini-as: "A Rebbi, ama tefkiḍ-iyi-d win ay iwerten, tefkiḍ-iyi-d dderya." Ini-as: "Atan ad zluɣ ikerri i yesɛan sebɛa turdas deg wacciwen-is." Ini-as: "Ma ur wwiḍeɣ ara lweɛd-agi-inu, atan ad semḥeɣ deg uqcic-agi, ad bruɣ i tmeṭṭut-agi." Ata limin i d-iger, comme limin zik, surtout win iweɛden Rebbi, c'est sacré, ur yezmir ara ad yeqqim ur yessawaḍ ara lweɛd-nni. D acu i yerna, wissen acḥal n ssna, yewweḍ lweɛd-nni n Rebbi, ixemmem akkagi, irzeq-it-id Rebbi s uqcic. Yekker, asmi i idewwer ilaq lweɛd-is ad t-issiweḍ. Idewwer akkit ar tmura-nni n Waɛraben akkit, ulac Lezzayer akk, inuda-tt-id d lḥaṣul, anda ara yaf ikerri i yesɛan sebɛa turdas deg wacciwen-is bac ad t-izlu. Ad t-ixdem ar wayen i yefka akkenni, lemɛahda-nni i yefka akken Rebbi. Ur d-yufi ara meskin, iqqim iḥar amek ara yexdem. Ṣafi ur d-yufi ara, ur yewwiḍ ara lemɛahda-nni i yexdem akkenni texṣer, ça veut dire ad yesmeḥ deg uqcic-nni, ittusemma lferḥ ur yettkemmil, ad yesmeḥ deg uqcic-nni, ad yernu ad yebru i tmeṭṭut. D acu ara yexdem meskin? Quand même, yeddem-d yexdem, ixdem-itt d tameɣra, bien sûr, ilaq ad icec lɣaci, yeddem-d yezla, ad icec lɣaci, iɛreḍ-iten-id akkit merra, kra n win i yellan, kra n umsebrid i yellan. Façon ixdem lḥaǧa tameqqrant aya. En même temps, yewwi-d lecyux, yewwi-d imrabḍen, wigi ad yesdukkel s ddin, bac ad d-afen la solution i teqsiṭ-agi i yexdem akka. Ad s-d-afen lḥel i wayagi i yexdem akka, i twaɣit-agi-ina. Qqimen lḥaṣun, lɣaci tetten, d acu leḥzen f udmawen-nsen. Ṭṭalayen mačči, taqsiṭ tesseḥzan. Netta yewwi-d, yeqqim netta d tmeṭṭut-is, gan akken i qqaren, gan ameqyas. Zzin akkagini, nutni d imrabḍen-nni, ddeqs yid-sen bac ad ssiḥlen tameṭṭut i wergaz-agi-nni, neɣ amek ara yexdem. Ad d-afen les solutions. Ulac, nnan-as: "A wlidi, amek, kečč tgareḍ-d lɛahd i Rebbi, nekkni mačči d Rebbi, ɣas d lecyux, nessen ayen deg ccṛeɛ, nessen kullec. Ur nezmir ara ad d-nessiḥel tameṭṭut neɣ ɣef lemɛahda-agi, mačči d Rebbi nekkni ad nessiḥel neɣ ad nessiḥreḍ. Lemɛahda tegreḍ-tt-id, obligé, ini-as ad txedmeḍ, Ayagi d-tenniḍ akka, ur sɛiḍ d acu i k-nexdem. Ṛebbi lɛalamin, ma ur bɣiɣ ara Ṛebbi lexṣara, iḍegger-d Ṛebbi Si Muḥ Umḥend iɛedda-d syin. Yuɣal-d dɣa deg Tunes, yuɣal-d ar gma-s, yettruḥu ar gma-s, ẓer Si Muḥ Umḥend ur yettaǧǧa amkan, iruḥ iẓur-d gma-s deg Tunes, yuɣal. Iḍegger-it-id Ṛebbi, yewweḍ-d swaswa deg lweqt-nni i tella akken tmeɣra-nni i ixemmen akkenni, bien sûr. Iṭṭalay lɣaci, iṭṭalay d lḥeṭṭa n lferḥ, mais leḥzen i lɣaci, quelque chose qui ne va pas. D acu i yexdem meskin, bien sûr, yezwar deg uɛebbuḍ-is, iruḥ yečča. Comme ẓran netta iwehheb-it Ṛebbi. Asmi ifuk lmakla, iruḥ direct ar wergaz-nni, d tmeṭṭut-nni i ibeddel akkenni, yekcem d imrabḍen-nni, yekcem deg tlemmast, yekcem deg umeqyas-nni, akken qqaren, yekcem d alemmas. Qqimen ṭṭalayen, bon, ssnen-t lɣaci aniwa-t, tamurt n Leqbayel akk ssnen-it, tamurt n Lezzayer akk ssnen-it. Yebded après gar-asen, yella wergaz-nni, tameṭṭut-nni teṭṭef mmi-s f idis-is, llan imrabḍen-nni, xedmen-d akk le cercle, yekcem ar tlemmast n le cercle-nni-nsen, yexdem akka s igenni, yeqqim un bon moment, yendeh, inuja ɣer Ṛebbi. Yenna-yas après: Allah, nekk d lxelq-ik, nedheɣ-d s yisem-ik. Iwehha ar tmeṭṭut-nni, yenna-yas: taqcict tizi n bran. Après iwehha ar wergaz-nni, yenna-yas: ikcem-it-id uɛefrit. Allah inɛel-it, iger-d limin d ameqqran. Ad d-terfed mmi-s f yidis-is, ad nqiss ccber-is, ma d ddnub ad t-nemɛawan. Ad t-id-nɛiwed. Yenna-yas: Allah, nekk d lxelq-ik, nedheɣ-d s yisem-ik, taqcict f tizi n bran. Ikcem-it-id uɛefrit, Allah inɛel-it, iger-d limin d ameqqran. Ad d-terfed mmi-s f yidis-is, ad nqiss ccber-is, ma d ddnub ad t-nemɛawan. Ccber-is, lmeɛna-s turda-s. Turda-s, s taɛrabt i t-id-yenna netta, turda-s s ara iqis. Yeddem-d après turda-s seg uqcic-nni, iqas s turda-s n lṭufan, iqas acciwen-nni, ikerri-nni i d-wwin akkenni, iɛedda deg sebɛa turdas. Mačči kan sebɛa turdas. Mačči am ufus umeqqran, kkren après azlan ikerri-nni, yessaḥel tameṭṭut i wergaz, qqimen imrabḍen-nni, ṭṭfen iqerray-nsen, weḥden Ṛebbi, ur d-ɛedda ara deg wali deg iqerray-nsen, annect-nni, ccber, ccber, ɣas yeggul, lmuhim, yekkes aḥnat-nni i yellan akkenni. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen teqsiṭ-agi n wass-agi-ya. Ur tettut ara ay atmaten, ilaq ad ɣ-tɛawnem ad tabonnim ɣer la chaîne-agi bac ad tkemmel. Xedmet-aɣ les likes daɣen, c'est très important. Ttɛawanen mliḥ les likes-agi. D les commentaires-nwen toujours, nettɛassa les commentaires-nwen. Ad aɣ-d-tinim d acu i ixuṣṣen, d acu i yelhan. Ma yella kra tebɣam ad t-id-nini nnaḍen, s wayagi ara tɛawnem la chaîne-agi-nneɣ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, neǧǧa-yawen lehna, d teɣzi n leɛmer, d talwit ar tufat.